Kāti, ka hoki atu anō tātou ki Tauranga Moana ināianei. Kei reira a Pere Wīhongi a rāua tahi ko tāna manuhiri rangatira e whanga mai ana. Nō reira Pere, kei a kōrua te wā. Ka tiha mauri ora e te iwi, anei ahau kei te atamira o te mana kura tahi, ā, kei taku taha ko te kuini o te whāruarua o Ruātoki, ko te ariki nui o Ngāi Tūhoe kei te uri o Hinepūkohurangi, tēnā koe i wātea mai ki a mātou o Te Karere. Ā, tēnā, ā, ko koe tonu i noho ki te tūranga o te kaiwhiriwhiri matua i tēnā, i tēnei tau tonu. He aha hoki, ā, ō kitenga, ā, mō te taumata kei tēnei atamira tonu i tēnei tau hoki? Ā, tēnā koe. Ā, tuatahi, ko nā whakakitena nui o tēnei wiki, ā, kei te tamariki kē atu nā kaihaka. Kei te tau kē atu ki te tū, kei te ātaahua kē atu nā reo me te aha, ā, kei te pakari kē atu rātou i a rātou tonu e nohinohi ana. Pātai tātou he aha rā e pērā rā? Koirā te tau nā pātai nui ki a tātou he aha e pērā rā? I tua atu i tērā, ko te maha, ko te nuinga o nā, o nā kapa, ko te reo, Kai te kaha ke atu te marama. Tokoiti noa iho nei nā, nā kapa haka, ā, kare anō pea i tino kaha te whāngaihia ki te reo, enari te nui na āe kai te mārama te rongohia atu. Tēnā, ā, kia kōrero tāua mō te whakawākanga o te reo. Ā, e kite ana kua whai wāhi atu te reo ā-tuhi, ā, ki ngā māka, ā, o te, mō te taha ki te reo. Nā reira, ko te otinga mai, ko ngā hua ka puta, Ā, kei te āhua o tā te pouako mōhio ki ngā ira piko, ki ngā tohutō, ki ngā kārawarawa. Ā, he aha hoki ō whakaaro ki tērā, ā, momo whakawākanga i tēnei taumata o te kapa haka? Ā, tuatahi, te reo, ko te mita o te reo, kei te pai tērā nā te mea ko te mita o te reo kapa haka, ko te mita waiata, ko te mita haka, ko te takahi kai te whakahau i te mita o te reo. Ehara ko te mita kōrero nei. Nō reira, koirā tētahi mea hai, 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 hai wehe, hai wehewehe mā tātou mai i te mita kōrero ā-iwi nei. Tuarua, ko te reo tuhi, mehemea ka tīmata i nā, i tā, i nā tohutō, me tohutō, Mai te tīmatana o te tuhina ki te whakaotina, kaua ki ētahi noa iho. Ko, ko ētahi atu o nā kārawarawa o te reo, me, me noho pūmau tonu ki runa i tā te kaiako i mōhio ai. Nā te mea, tā te kaituhi rānei i mōhio ai. Nā te mea, he wairua kē tō te kaituhi, he wairua kē tō te kaiwhakawā. Me pērā te mau kia, kia whai kanohi atu te kaiwhakawā ki nā tuhina rā, ki nā titona rā, nā te mea ko te mauri, ko te wairua o te kaitito, me whakaatu mai roto i ana tuhina. Tika, tika. Ana, koinei te rangi tuarima o tēnei kaupapa, koinei te whakataetae nui rawa me ngā kapa rahi rawa o te ao whānui tonu, 62 ngā kapa e rima rā te roa o tēnei kaupapa. He aha ō whakaaro, he tino roa rānei tērā te te whakahaere i te kaupapa nei kia rima rā rawa te roa, me poto rānei tēnei o ngā kaupapa? Pātai pai tēnā. Nā te mea nā nā kura, nā nā, nā nā tareketi o te motu me te komiti matua o, o te, o tēnei whakataetae i whakatau tēnei. Ahakoa te roa o nā rā, o te wiki, Ko nā mea i hurō i roto i tēnei, i tēnei āhuatana ko nā tamariki. Nā te mea, pēnā tātou ki te titiro i tae whānui mai te motu, nā wai i tō mai ki konei, ko wai nā kai tō mai te motu ki konei, ko aua tamariki rā. Nō reira, i te wā e nui ana te tautoko a te iwi Māori, me tū tonu, ahakoa. A kāti hā, ō kōrero whakamutunga ki ngā kapa, ki ngā tamariki, otirā ngā kura i tae mai ki te tautoko i te kaupapa i tēnei tau. Ko te mea nui ma nā kapa haka i tēnei rā, mā nā mātua me nā kaiako, he manaaki, he poipoi i nā wairua o nā tamariki. Ahakoa ko wai ka eke, waiho a eke ki reira rātou. Kaua tātou e haere atu ki te tīhaehae mai i a rātou ki raro. Waiho nā tamariki, kaua e whakaurihia atu he wairua ki, a, wetiweti ki roto i wā tātou tamariki, te mea nui, poipoihia rātou. Mm, kei te māreikura o Mātaatua waka, tēnā koe, otirā, a koinā noa iho ngā kōrero mō tēnei wā hoki atu ana ki a koe, Scotty. Mihi ana ki a kōrua Pere, kōrua tahi ko Turehira, ka rawe te whakarongo atu ki ēnā kōrero.